Ayan ang gugma about sa gugma nga kailangan sa itaw pagkaw dalaga mo maguyab mo no munguyab kaniya muna siya sa mga pagbilin sa may pamaagi sa pulong sa Ginoo tudlo kung mahitungod sa gugma ng gisutan nini mga pagbuhaton kung sa igsulti diha sa pulong sa Ginoo sa John 13 no verse 35 tumasaw na sa makadiyot John 13 verse 35 yung sa dinhi kung maghigugmaay kamo may baluwag tanan nga kamo akong mga tinud-an. Isa ni siya sa challenge na to no sa magtiayon sa maghigala sa kaigsunan sa iglesia kung natay paghigugmaay sa usa no gugmang ka sa Ginoo sigaro ko ato ang sa langit. Uy, kana siya. Ako na sila mga tinunan. Ako na sila mga anak. No? Nindot kay nakikigmaay sila sa usa o usa. Hoping magkaigsunan, no? Nga sa itong kinabuhi, sa itong pagparayon sa pangalagad ng kaigsunan. Isa kini ka challenge ka na ito, no? Nga makapaabot kita o makapakita kita sa ito kayo nga pagkinabuhi nga may subay kis kabuton sa Ginoo. Makatawan ta sa Ginoo. Kung ingon ka sa mga ako, sakop na ko sa Ginoo. Iyan ako sa Ginoo. Ipadalong ko sa iyang pagbulutan para sa kong kinabuhi. No? Wala nga sa itong pagparayon karon. Sabi, kayo ko sa kong nga mo-message ko din ko gusto nga na masakitan. No? Gawas na lang kung pulong ito sinagsulat niya sa iyas pulong sige nga masakitan manggaling no pero pulong ko na sa Ginoo din ako ingon nga gimito na ko para lang nga masakitan na ako ang makubanan sulod sa iglesia no kun dili pagpasabot lang sa matuuran no kining pulong sa Ginoo kay sunan paglikon man nato ni pagsaway matapat no paghatag nato og pagpahinumdum sa tong kinabuhi kung ay sulat sa Second Timothy o First Timothy no. Nga isa sa ito ang angayan nga pagkabuhaton karon ng kaigsunan. Kasi itong buhaton sa itong kaugalingon, no? Kasi itong buhaton uban sa itong kaugalingon. Munang nagkang kayo ito mga may sigutan, kabahin niya nga, no? Ato lang pagkabuhaton ng kaigsunan. Aron nga mahimot ang magbalang puson. Ato lang magigtugyan ang itong kaugalingon nga ito sa Diyos, no? Tinanan niya ang balang espiritu, no? Matugutan kita mauyunan ang atong kinabuhi no nga aron ni magdala